Bene ragazzi, benvenuti in questo video, oggi stiamo qua di nuovo su Rainbow ragazzi Come potete vedere sono tornato oro, alleluia Perché come avete visto la scorsa partita ero argento E tra l'altro nella scorsa partita me lo andate via ai suoni se l'avete visto Se l'avete visto io lascio video qua sopra o qua sopra, dipende Andatelo a vedere mi raccomando ragazzi, ve lo lascio nelle schede qua sopra E sono appena andato in piscina, mi fa prurito le braccia perché Mannaggia me, mi sono pigliato la scottina Si oppena Vabbè, ci vediamo in partita Allora regà, oggi si gioca in consolato Ci sta, l'accetto, come mappa mi piace molto Iniziamo subito con magari tipo Kali Però ci serve un briccia, mannaggia a noi regà Mettete un briccia, porco dinci Aspettate, fatemi prendere l'arma Ecco qua Ecco qua, perfetto Taglie così Ok E non ci abbiamo un briccia We need a briccia, thank you Taglie regà Ok no regà, non sono nel basement Quindi non posso prendere Kali Devo cambiare, prendo tipo Ace No, perché ci vengono il briccia Ehm Buck Io vorrei entrare di qua Ma sicuro come non so che cosa Che c'è qualcuno Infatti tipo Lancio un finto drone Non è attivato Ah no Oh Basti Comunque c'è scusate Vi siete aperti la volta da voi da soli Siete un po' stronzi Dai così regà Dai così Più ora non ce la portiamo a casa 2-0 Siamo anche stati più bravi Nostri compagni sono stati bravi Che hanno fatto un po' tutti una kill Dai, stati bravi Bella per loro regà Sti stronzi sono ancora su regà Non hanno paura di andarci di nuovo Sono ancora su Bella per te però Uno ha parlato Bella per te Che palle regà Allora Dunque sinceramente sono un po' scemi Scusa ma perché devono Andare a rompere Allora non posso entrare di qua Perché se lo aspettano Ormai lo sanno Quindi Non andiamo di qua Oh Che è che ha spaccato un vetro Scusate non ho capito Bro Ma che cazzo Voleva sponchillare Sto figlio Bastiano Regà Voleva sponchillare Il bastardo Ma guardate Ah pure la trappola Ah no sei stronzo Eh però Nooo Dove Vaffanculo Oh ma scusate ma non mi fa niente No Eh porco Porco lui Vaffanculo Vaffanculo la cam Let's go Dagli regà Regà finalmente c'è uno Che usa montagne E lo sa usare Cioè vi giuro è incredibile Io Ogni volta che incontro La gente che usa montagne Va tutto a puttane Tutto Go base Venteis Allora regà Cerchiamo di fare un bel push Orca Madosca Lo stronzo Che ha provato It's free It's free Tagli regà Oh incredibile regà No scusa Porco dio Ehm Regà C'è un problema Oh regà Oh regà È impazzito C'è sta Maverick con Oh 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 Regà Porca puttana Vaffanculo Vaffanculo Uno prestasi a terra Ma da dove regà Non c'ho capito un Regà È arrivato il momento Arrivato il momento Si prende Claudio Pompa Ehm Regà ecco Claudio Bellissimo Claudio Dai bella per lui Regà nessuno può vedere Claudio Nobody can see Claudio Nobody Can see Claudio Nobody I say Nobody Vaffanculo no Vaffanculo Rilevato la metascansione Figli di puttana Però Tutte Ci sono 30 scale Tutti di qua Ma che cazzo Regà C'è oh Ok che non hanno trovato la bomba Però Figa Oh Era l'ultimo Dove è rimasto Questo Non c'è Cinque droni Io Bella per me Regà Eh ecco Eccolo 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 Oh Si però Tranquilli Eccolo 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 Regà Regà In sta mappa Claudio è on fire È on fire Regà sto round ho preso Vigil Perché sono convinto che farò grandi cose con Vigil Ne sono convinto regà Dai così Poi se vinciamo sto round sono primo C'ho l'animazione di Vigil Tanta roba Speriamo di vincere sto round Dai Casiamo un po' i nostri compagni We got this Qualcuna busce Ah dal basement sta punchando vabbè Era ovvio Regà Sledge Bro stai facendo casino col Ma che cazzo fa sto Questo qua casino Affanculo Questo qua sta affan casino Nooo Let's go Let's go 11-1 11-1 11-1 regà Si porta a cazzo sta partita Mamma mia guardate qua Dai regà Abbiamo spaccato Spaccato sta partita 11-1 Niente da dire Regà Ma chi cazzo state vedendo voi Comunque veramente Io ogni volta che sono in stamapp Con Claudio E Vigil Faccio le peggio cose Soprattutto con Claudio Sono veramente OP Comunque regà Io spero che questo video speciale così faccio Lasciate un like Se volete ragazzi Se non lo avete fatto Mi raccomando Descrizione TikTok e Twitch Iscrivetevi Mi mancano 150 follower 1000 follower su TikTok Siamo quasi arrivati Per fare un live anche lì E noi ci publiciamo come sempre A un prossimo video Bella regà Ciao